crétin des Alpes, va. Toujours prêt pour une envolée lyrique quand la souffrance ne le défie pas. Mais quand il faut faire face, affronter la douce difficulté et accueillir la dure réalité, il n'y a plus personne. Encore dans le refus, comme aveuglé, alors que les paysages désertiques sont méconnaissables. À chaque pas, derrière le sol que l'on piétine, un petit nuage de poussière s'élève. Sèche, fissurée, craquelée, la terre elle-même semble s'évaporer. Son squelette de pierre se dévoile, plus rien ne coule. La terre ne respire plus, elle se meurt. Et que dire de ce lac? À l'époque, il était toujours au plus haut l'été. Mais depuis des années maintenant, il se vide sans jamais se remplir d'autant au sortir de l'hiver. L'eau s'épuise, la vie se volatilise.